Hola gente de YouTube, ¿cómo están? Espero que muy bien. Yo estoy muy feliz o más o menos, porque hoy voy a traer un video un poco diferente, porque el video va a ser un poco triste. Si ustedes recuerden que hace muy poco se estrenó la película de El gato con botas, El último deseo, hubo un personaje que lo dio mucha ternura, y el personaje era Perrito, y hoy voy a contar la triste historia de Perrito, y al final le voy a mostrar otro video que va a hacer que muchos se pongan a llorar, así que bueno gente, ya comencemos con el video. La nueva película del gato con botas 2 trae consigo muchos personajes interesantes. Aquí te damos a conocer la desgarradora historia de Perrito, el amigo de Gato y Kitty. No es un secreto que las películas de DreamWorks Animation han traído historias bastante fantásticas e increíbles, y El gato con botas, El último deseo es un ejemplo perfecto de ello. Pero en esta ocasión no nos centraremos en el protagonista, sino en el nuevo personaje del filme que ha robado el corazón de todos por su ternura. Así es, estamos hablando de Perrito, el canino fiel que acompaña al valiente forajido gato con botas, de la franquicia de Shrek, y a su novia Kitty Patitas Suaves, en una aventura que los lleva a los lugares más divertidos y peligrosos que te puedas imaginar, todo con el fin de cumplir sus deseos, sin ser atrapados por sus enemigos. La triste historia de Perrito, el perro que sale en Gato con Botas 2. La historia de este carismático personaje no está tan alejada de la realidad. Perrito es un dulce perro de terapia para el gato con botas. En la película, aparece por primera vez como uno de los gatos domésticos de Mamá Luna, esto porque se disfrazaba de gato para poder recibir comida y amor, ya que aparentemente vivía en las calles. Ahí conoció a Gato, y pronto se hicieron amigos, al menos a los ojos de Perrito. Luego lo siguió junto a Kitty para encontrar el último deseo antes que Ricitos de Oro y el gran Jack Horner, aunque él no tenía un deseo propio. A través de ese viaje, tocó el corazón de ambos gatos y formó parte de su unidad, conocida como Equipo Amistad. En la película, Perrito le cuenta su historia a Gato y a Kitty. Él afirma que fue divertida porque creció con una familia de bromistas que, cuando era cachorro, siempre jugaban a las escondidas, siendo arrojado a un contenedor de basura. Él lo metieron en un calcetín con una piedra y lo tiraron a un río. Desde entonces, Perrito nunca encontró el camino de regreso a casa y, a pesar de los eventos traumáticos, pudo superar el incidente. Kitty, por su parte, refuerza la idea de que él debería conseguir el último deseo, pero Perrito se opone diciendo que se encuentra feliz con su suéter hecho de un calcetín y con sus dos mejores amigos, Gato y Kitty. Primera semana. Hoy cumplí una semana de nacido. ¡Qué alegría haber llegado a este mundo! Primer mes. Mi mamá me cuida muy bien. Es una mamá ejemplar. Dos meses. Hoy me separaron de mi mamá. Ella estaba muy inquieta y con sus ojitos me dijo adiós, esperando que mi nueva familia humana me cuidara tan bien como ella. 4 meses. He crecido rápido. Todo me llama la atención. Hay varios niños en la casa que para mí son mis hermanitos. Somos muy inquietos. Ellos me jalan la cola y yo los muerdo jugando. 5 meses. Hoy me regañaron. Mi ama se molestó porque me hice pipí adentro de la casa. Pero nunca me han enseñado dónde debo hacerlo. Además duermo en la recámara y ya no me aguantaba. 8 meses.
Soy un perro feliz. Tengo el calor de un hogar. Me siento tan seguro, tan protegido. Creo que mi familia humana me quiere y me consiente mucho. Cuando están comiendo, me convidan. 12 meses. Hoy cumplí un año. Soy un perro adulto. Mis amos dicen que crecí mucho más de lo que ellos pensaban. Ay, qué orgullosos se deben sentir de mí. 13 meses. Qué mal me sentí hoy. Mi hermanito me quitó la pelota. Yo nunca le agarro sus juguetes, así que se la quité. Pero mis mandíbulas se han hecho muy fuertes y lo lastimé sin querer. Después del susto me encadenaron, casi sin poderme mover, al rayo del sol. Dicen que van a tenerme en observación y que soy ingrato. De verdad, no entiendo nada de lo que pasa. 15 meses. Ya nada es igual. Vivo en la azotea. Me siento muy solo. Mi familia ya no me quiere. A veces se les olvida que tengo hambre y sed. Cuando llueve, no tengo un techo que me cobije. 16 meses. Hoy me bajaron de la azotea. De seguro mi familia ya me perdonó. Yo me puse tan contento que daba saltos de gusto. Mi rabo parecía reilete. Encima de eso, me van a llevar con ellos de paseo. Nos enfilamos hacia la carretera y de repente se pararon. Abrieron la puerta y yo me bajé feliz creyendo que haríamos nuestro día de campo. No comprendo por qué cerraron la puerta. Y se fueron. ¡Hey! ¡Oigan, esperen! Ladré. Se olvidan de mí. Y corrí detrás del coche con todas mis fuerzas. Mi angustia crecía al darme cuenta que casi me desvanecía. Y ellos no se detenían. Me habían abandonado. 17 meses. He tratado en vano de buscar el camino de regreso a casa. Estoy perdido. En mi sendero hay gente de buen corazón que me ve con tristeza y me da algo de comer. Yo les agradezco con mi mirada y desde el fondo de mi alma. Quisiera que me adoptaran y sería leal como ninguno, pero solo dicen, pobre perrito, debe estar perdido. 18 meses. El otro día pasé por una escuela y vi muchos niños y jovencitos con mis hermanitos. Me acerqué y un grupo de ellos, riéndose, me lanzó una lluvia de piedras para ver quién tenía mejor tino. Una de esas piedras me lastimó y perdí un ojo. 19 meses. Parece mentira. Cuando estaba más bonito se compadecían más de mí. Ya estoy muy flaco. Mi aspecto ha cambiado. La gente me saca a escobazos cuando pretendo echarme en una pequeña sombra. ¿Qué pasa? 20 meses. Casi no puedo moverme. Hoy, al tratar de cruzar una calle por donde pasan muchos coches, uno me arrolló. Según yo estaba en un lugar seguro, pero nunca olvidaré la mirada de satisfacción del conductor, que hasta se ladeó con tal de centrarme. Ojalá me hubiera matado, pero solo me dislocó la cadera. Mis patas traseras no me responden, y con dificultad me arrastré hacia la hierba del camino. Tengo 10 días bajo el sol, la lluvia, el frío, sin comer
el dolor es insoportable. Me siento muy mal. Quedé en un lugar húmedo y parece que hasta mi pelo se está cayendo. Casi estoy inconsciente. Pero la dulzura de su voz me hizo reaccionar. Pobre perrito. Mira cómo te han dejado, decía. Junto a ella venía un señor con bata blanca. Empezó a tocarme y le dijo: «Lo siento, señora. Este perro ya no tiene remedio. Es mejor que deje de sufrir». A la gentil dama se le salieron unas lágrimas y asintió. Como pude, moví mi rabo y la miré agradeciéndole que me ayudara a descansar. Solo sentí el piquete de la inyección y me dormí para siempre, pensando por qué tuve que nacer si nadie me quería. Bueno gente, espero que el video te haya hecho reflexionar que los perros no son juguetes y que los perros necesitan el amor y el cariño de alguien que sí los quiera y no los abandones, porque los perros y los gatos son seres vivos que necesitan el amor y el cariño de una familia. Por favor, entiendan que le están haciendo mucho daño a un animal indefenso. Gracias y adiós.